Bríomh go scinteanna. Come Wel tú cínteannis nach dastó pelúr eilwyd? Alla ceach go leo. Ach an mes háachtain ag dochtarí $10 má bháide go tanúna. Chachan is móchtas is in na métra ní té. Ó, doctor, dearm sa hús. Ní bheith hostinse beg ná mór bechas ad. Agus tá me sé ráleid. Chu cínte statún teannar góstú siar. Ní go tún ár ná nghuiver go éon cheannachró an agus bheits me sé beúir isteach mar be. Tá sémas a bhád rá lag le dul bháile go fáil. Tás dó í tréimh se convalescence bháil lena i láidú. Ó, náts bheith sé teachta go héine. Seir tá geiste agad go gaithe se go leisteach a teach altrana se gochtúr. Ní sé mus i cyntam, a garisteach an an homwach. A gwrdd sy'n bydwna i ti, gwysyn dwi'n sy'n. Ní gá éon fattiús a bheith ort, tá sé ddíireach ar nós a bheith Somália. Rinne méid tóris gar báil agus tá áitir fáil i nursing home atá garghaíb. Ach ní mór de anam a chuir síos go lua, tuis go maiid nátácaigh duine eile. Tá go mai gochtúr. Tuair muid freigrúid chu tú géar néirin agus a étas muid. Hey, come on, ní man am bheith gar gons le a stór. Oh, well, is there tain don locht a store? Brenna watha búlam na hailóns gafinniu. Inniu, níos tú le focail dhearm. Tá fósa siús am inniu ag an lón, Vince. Rinne me dermot, to brom. Yeah, rinne tú dermot, mar jól nach níos tin tú lam. Hey, níos sin fear, okay? Vince, just what the... Bergam sa bheith gimach slán agé. Céir ní mis ara? Ní thosa, misha. Cé fáis with threads? Oh, no torch, ards up behind, but it's tau. Ó, tú cínta bhí sin dead. Okay, tar gist le sin. Béidir cheart dat ní smú áidir a chud tríanana. Seachas bheith dina imlí romsa rós agus donnach an thamalig. Sure nach me úr nachar. Ní meach rá go cheart chud ní smú airthirt go tain agus go chud tríanana. Tá a job diontaid linne dead. Nis le cúna de hés bhhartam, be mar háin airgidam leis be chuir leagan blachanna go ha chólín agus héimus. Leag an blachanna? Ayo le héir tá go leola in na fósáin in de sin. Í sein fósúla bunchloch ceart, nús mar bhfuil beige deach canú. Má sin nach bhfuil se cehhfuil túthir sa breanúid. Cai inol tar sin íonú. Tá riala hapaint le tógaltaí a síl linneamh. Bhfuil go sábhal amach déisisin agus misin mo bhíle díhal I gar a cruthe chólín agus héimushacht dartú agus misne choúirteob. Agus cetá sim sinna na sí hátan sin a caiint ar dheacracht agus héad aibanna. Héir, éis má bheith. Bhí Paulína caiint le inoltóide le hána bhí sin. Tá sé teachta máchanne go bheice sé an síomh, go bheice sé bhfuil chuile hór ceart. Bhil tú sásta na siúil. Mar bhfuil se ná mai duine cinn teile rud cin tíana. Seachta tólach chud fád bheite te marmsa. Ach, sábhal dí sin. A bhíonn sí sin rábhar tíad a gúis nééis muide tógeal letí. Seach I gur sí sedmúte sé sin. Díce me le seán. Dad a gart me se? Ar lig dú dad. Sna a slút má na genú gus sefh tuairt láistin tú. Ó, strák leatmar, nim se gal bh gar go leat. Nar mai do chun líidir. Sean síntaach a bheitán, bhí me ggéirbh dul ríide a glopsin na fáda. Fair play áid. Gar leir, bhí gur maigad. Sé éagla tá. Agus é cnúirsta go tíán. Ó, an nacht. Cá mé fágal go lua le me man na. Oh, shit. Go dart. Me ceapí ceach tomaní hirt a rion ar ball. Gur maid. Go ní seansa big machtas ná ceachtaí hirt a máid. Sarah just nach tamsra visí. Tá a ceart leor. Bí an ceachtaí hirt é lá gan eile. Go feic mar ballú agus bus cos nach mar siad. Ok, go rád. Right. Well, dan is dat een korte baan. Tá mis sé, yeah? Mú second agad? Aber leid. Mú upar bí go a chonal soganne. Bhfuil cean na saic ige? Ó the. Well, ní me chu tú tumaní bún fao láthaideach Tá me na cuppa siftrú tú. Balí fellit maihiú. Go leisca. Hello? Oh, Angela. Ja, aber laat. Mesje má vír ar a bharad. Oh, right, yeah, hí cinse agus foiilte. Gur maithigad.
Well, ní bheith an airde an air go dáam. Smór a tradition, mar is mar go maiithlan. Beidir gur jocha an nasrúb gur a phreis. A háil go cynlú a gan i ge hána fin. Bach sé sin ítach. Wel lór yma leis, agus ma te, yr mae sgialdyd, agus sgil adal orgar. Bach sé sin ítach. Dúr tú a seag a bhí nesta feidir. Cwpl o euro tan. nach deas sin bhfuil nach chilas bucha créú. Bháir bh tú cinnte go me tú cecha leor as tain. Na baklim san se feidir. Tá mi sé ceach go leor. Tá sa dégúil cinná lógna ar móil. Se bhain chéad a mu scaránna chéile. Tá sa mar sinna feidir. Ach na bícha ní riad fóm. Ní bheith stráf o beharmsa. Tá roiit. Pe me gé mar mars na bháile. Reit tú cwrwm o'ch ar i môr yn eisiau fedr y stor. Gwyd o gyda slán o ailwg. Reit bhil. Slán mars. Slán. Daniel, fi'n ceart hagenin. Ceart fi ceart? Wy'r dŵrt mae'n gwneilch mae'n wadnis mwynta ced, a gwneilch mae'n price rest hwnta? Ja, cama adol gyro. Tá mas díl a wadnis múnis. Tá sé sin éintach. Tá smuoine eile am chomá. Bhfuil leoga? Tá. Ceapan go cheart gon cuidig an airgad a thuirt go charnach efigil mar a dhearra, nó san Kidney Foundation. Ha? Ach, tá sin chola fín wa héimis agus cóling. Man go bheit ar agad estín. Ach is agriíocht am wahiad, ní bheith me hen beg an iad. Is agriart inta tantu. Agus ma tatu geri codju lo. Tá sí cóiste eile. Na ní sfér a ríis, cai hén copla míle acu. A ta ma dunne an seo le codju hwr da chólín agus da hémas. OK, ní ránach smuoine. OK, slán. Wel, ni gáhain do Susan, fór sin áit sa héin agus tá scrúda genta aige. Wel nar lagad dío fólín. Was ag a dain mar a chúbhah muid míle fan nach leiniil tóid. Wel, bhí si denna job eilech am mar timp na háite se rénas. Gaidir te fan dúra hi? Céirt? Foundation. Tá sé fós go má. Wat mar a da sin nach mórbe. Ach béna chuiste buach as an nóth seo réin chuí. Ó bé, ben coiste buich. Ach ní bheith éire. A ní hasach a deal mórí sin, ní hasach sin. Ceap mé gur tas imi. Ní mé tar éis Jason a chor an doras. Bhí sé go a chóirtú. Oh. Ja, níl sé ná ceach tamána dhéanamh nachta cá sé imachta spáile gobar. All right. Hey, is Jason leide. Jason, huh? Dad? Níl mé ach agur búcail jazz, sin na méid. God. Yr un os, fi mae cant ar oes ar bol. O no, ci chwyl si? Wel, nid si gerach don awa. Dwi'n si gwrs i taw, ach... Yn cyr dorri? Ni'n sam. Ni'r yn gael un rod môr yn atada. Ach, dyr yn gwrs i bygg yn un wyg nach. Yn creator bocht. Begrijt je hakt de waal ar koort? Ja, dúirt me sin stúirte go drí ar a tíach. Sí roch noch roiomh obair faoi láthir. Ní bheith ein waithla a tuairt ceach toman ar ein seans. Ha? Ní bheith amach. Ná bhí me ceapí ceach toman hirt a rion ar bálach ní bheith man an inis. Dag me teachtar le vinsle na rála ach mai thucann sí steach an seo, bhéit tú rála go ra mimocht. Ó fá bhúm se? Bhí me caintli. Eclor, gur mad. Tá fíorhuioch me tú dhuiir. Tá chola húna testa bhain. Na leirimach luchar, agus je ma conal le coidú fásta. Tá bronar fi le Hannah John, ní sam gur mac head agus ní chréid mé. Na síle geta, sin ní tú hadinú chu debre? Ó, agus fás tam cant mo chu debre, can mé héna réiteach lena. Ach, tá me súl go mór lena bheith coedrú leit lá marathon. Níl tú súl le head leis sa staimiise. Gyd a siúla go mór text, jo? Cebi, cant fan marathon a bhí muid. Tá me se go le bheith ma bhuiir. Na láir mar dal grúte. Ach, tá dír de fós chur brúart a bhfuil páirte lechan. Tá ceart ar fad aice. Tá má tá. Éist, cá me sé mocht. Slán agaí. Sláán. Tú feir a míafar nachhfuil. Go le geiste good? OK, na ha bretalum. Ach te pó an John. Is mar lún sein 80 retro. Tá a siú an na 70. Tá se go le penta.
Hi. Hi. Cuirtú dead tá tú ba? Níthe. Dar na mó hain. Well, bhí Jason le ceach tomána hiúrta deach níta sé began ógáil síos corc go gobúir. Oh, yeah, tá sam, sure. Ní neart ámi cín teile. Well, fitta me sé ceachta hiúrtaid. No. Tá tú all right. Well, sé Jason hain na ddírar mai dhéanana. Tá má hain sásta ní bhile siúla gin síos. Well, gweil bhaid mar sin níle. Nína láir fád am. Okay. Gur an teafhaid ar fad faoi teachnú thugail gan na cáhanna múscarm. Ní féidir a bheith súl go neibbre daoine ar hadas a látáin bhain. Tá go leor daoine sésta chuidú? Ach sé dit sin rud ar fada sa chéile. Fá go beice tú, ní bhaid le an dream sin ar fáil nuair a bheith an obair le déanana. Ba sin a síú airgid gob hain agus beag go lochtara. Na ras an fashion, tá spiritar dóid faras na rún. Dwaril an nílach cóla agus sémas an tala. Ní bhah fáib ben sin acab. Just a dís seachín bráid cheannach op hain. Wel, ba dunan le a ras na rún da gahéid a talú díl. Ní me rá gur cheart gob é dhéanana tá mé rá gur fiú gob smaoine ar nach fiar me Johnjo. Agus céan na hawa, tá sicraidim? Well, a dúrach seachúna gan na créitir wachta? Arú fáscail a daras agus le maithagaí mór. Ma hílan tas a go níla tid sin, le daine spáilisteach cás a lása. Níl aine bígad ar hímas a caihain. Kom eens kunnen met. Hallo? Oh, Vince store. Niemand aan Lars af lachen. Kindse, wekker maar papoer bal. Slaan. Stop, man, MJ, stop! Caird! Wat ik hier een klotje gereden naar hem wil? Wel, inis chum ceta le dina mar sin. Eidi as er faad dierin. Es komt door de moro, niet waan go tein nach gochel gaan elle freshend. Wan jarm sit han locht, begezet ar a shaan trach loffe shot het. En die power steering heen inte. Power steering. Want dat skille dan. O ker de liga nach met nach rede gara. Lena, je lochte bij de hersachalin. O dan kertet. Ní a gart han locht, ach artse, man you an tade woene. Sinne is bul go bui gesadarm. Agus be jana ma yelgut. Lena ma kalin, kan a bicycle go tein. Oh, what is that to get the heen hike? A gus susser thing. Real mission hana. Beidir gra an ceartach doctor bhfuil sad. Ó, mu sé dúrá de lochtarí. Ur is ag a déanaach ní chuir a dochastí mo an táiseach go brochaí ná tean fatíir. Ná bí mar sin an NMJ. Beidir gur cheartain ár de thuirtir. Cear. So gur isteach a hóma be? Nú go méid thuníos fear, sin a méid. Ná rúb me le talhólín, a dí as a sitar hainte sin ná rúb. Granhhaid chéine, me deochis cin sinad. Tá me cear go leor. Ach na chus sin níos mú caiinte frit friggin hóm, gus an tú me? Tá tú tín héimeis, tá tú tín agus. Tá mis ráile á locha déitú náite cín sa dúr forráir ceartid se sálas fearraite. Tá na mór sé sí sa dachal na gáisteach. Go maach dílis tíhaite. Níl se ála bheith caiint mar sin. Níl tred a lein bechasat. Níl an airigad ag an le banal tra fríomháide cháil. Iúr is airichuid. Cear go leor téach mu an tala dhéal. Agus sin bheith neart airigad an le techa hóigeal agus banal tra fríomháide chlán aimsirecha hasú a hiúrach airichuid. Náid agus tappógum an náir am sa bhar. Ní lein wasú déir agus ála chuháin go tal mit tam. Tá go má. Cé acabus fear le inis, chuil isteach sa hóm, nún tala dhéal. Hi, Rina be? Yeah. Smisha Colin. Ceapan gur man óí náciúlaat. Mis Mark Johnjo. Oh, right.
Right, mag na John Joe. Tam dal bheith háart bfuil tamil? Right. Well, if you could ask Costa that, Connell. Cad faoin pub áitiúil, mar an crackan? Tí haig? Sé. Tá réisúnta stoi? Má gálan sin an art fan jo. Beidir go necnin sin hu? Yeah, beter. Bhí méid smaoineh. Na beleid. Well, tá réiteach an éasca an ríráise fad bhí thach nua go hémas agus go chólín. Wel, mae ta reitach at yr gystion a bydd ymacha, mae ni tre gen yn ele. Gá nílach siad an talamh, joog siad agad mór agus feic siad an teach nua cheannach a náid nach bhfuil go ar gulta. Dyn darm y dyrsion. Gein fá. Mae'r nad sta siemas na nwn ala harant, ni el sien chwyd yn talus yn leon yna. Beidir go fiú leart le cólín faoi. Is fiú é friáil agus ar wahaló héin a bheithmaid. Mwyd? Wel, beidir go meach glachan níos fear ag sémas leis, go meach sé ag díal le cara, agus is deatan si a bhíanach sé hóinge, agus bheith sé anna éascan na planana é. Foli. Ní sé dwi'n gwneud chlustar tywyd. Cén fá? Hwrach byd price macho? Ní'n mysio gael y baint bar go hémas na go cholín o gael. Go mór war an am a gátuid. Agus ní cheap mag amach ta cuine wedi leidig an edit. Níl go me héis gan ceart a chorbe. Ga glosiach sémas a chaint seo chud a fergad. Ní na naina de ver níl sin. Ga mach sa gyr o dini gyr a chud talwn na cheannacht. Was ag rhaid yn chorb. Mar chydafodi I fi gyr yn pilna chud an, agus a héin yn anchwy. Okay. Dyn me jam there. Bhí Bernie cin siadú go mó luaí go forsta cholína go sémas an éí bharatan. Spirá sin na chluistal? Na maiarad na gaí siad a talú díalanis. Is má? Hello, Daniel and seo. Yeah, come on. Éislam. Tá job beag agam dit. Right. Tá brónar an fin sira chur a cean. Agus a bheith gearan leat fao chud a hort. Ó, te cear go leor, níor taon an lucht ar fad. Scaite ní bhí me géisteacht. So, tásúlam go ndéanann sé seo cúis. Vince, fuirtú tú céad aráis? Well, ní go dtíreach an príomh mé sinach bhí ciúba díalt má. Slovenia? Well, se, ceap me go meic se go deas cuairte hort a róise, ha? Fech, cínta. An jarno sé bhéin smaoinmh maidir leis an nursing home. Ní bhhaile a bheitthe chu brú ach tá brú lepracha an seoirin. Ní bheith se go leisteach an é nursing home achtú ré. Tá le banaltrála hiúr séirecha. Ach ní bheoch an bord sláin sé ná nach banaltra hartríomh go páirt aimsethe, agus ní láir sin de héimeis. Tá sama sinach be mu an banaltra. Lá aimseach seaasfaáile. Well, bheoch sé sin ceart go láir lomsa. Mátá se an nachfuin sin dhéanamh. Slanis. Slanis? Na chuirich sé seo imrí be horsa. Mar jo mis an jaart erg dún mailuchaid, tá mar ráile. Scoilinn seo. Nach í le go le teach nó chuid alúin teirige tún. Well, jo me an ggóir tréidhesa, jo me náte cínte. Jo me reisnú réigen a chafad agus nach me se chuisteach ná má chorsa. Tána, í ráí nó. Thugta sa bhhaile me sé bhuiir bháin is líd sásanna, nuair a bhí me go doma. Agus sé rud a slú scáin chumsan is a bhfuil. Agus de cheanálta sa chúteú ar eis leat. Haid sanna híra go tú gopur dearnach? Níl bhúid, níl. Sew a fan le métlum le hí lifte hort séráil se. Ó, right, tuigim. Tá tú á right mar sin? Tá. Right, trúnú maid? Trúna má bhuiil ba. Cead a bhí bhain débeidir sin. Fis, deile? Ní an seach chaid ach gael harta tóras go a gael bheith cuara mas ní. O ca mu defrianna?
Tá mar dico basta de cin níos fisrina? Well din Jeff mar sin. Céit a bhfuir tún líní sin. Bhí seo sa teapaniu. Go na bhile agus go rád cean na lénte a cheanna meid le déirna. Il cum na déanúir i chin sin. Ma dána bol ceart a gí dad. Tuna gí nehaintas dúsa, Tá samsa jita me dhéanú. Smail am de léine. Gin and tonic le a heile. Gur maigad. Beallam daoine gur chum lofa a ráú a cha. Rína. Tá brónar. Tá brónar faoin méidir rinneimirt. Ok. Inis se a chumrad go leiste de hí an héin mar se le heile? Bhí mar sásta fádal. Bhí mar sásta nuair a fós meid dasach. A chun sin trééis na timpiste, dar a chuile hort. Declan, please. Just go out ag the hí an héin, ní mé gear an ard slet. Ach Rína, tá mé gí rudí a bhíú dit. Declan, tá nimmer go oldhead. Just go bháin a go téanú rud a cíns. Declan a darsa. Se. Hui a fónda ag a bhéir. Céirt? Rud an teart prána. Bhí sé sinna chu a seart. Yes, bhí. Agus, tá me sé gur bheith éimí sal agan te ráis. Gur maid. Brenna rinne me dearm a seo spáintir. Fuil mí há lehus a ráte tensi, céid slánta. Na bag cheapach go bin éithríoch a bheith choring deir hir, snach me chain gohhaine tíl. Ach an pectúrin sin. Amos sin í níri. Gwailin treni. Ní bhecht yn y wadir, just a home sy'n yma. Nír chála bech a talisteach a hóman is sé himas. Go mewn. Me mae'n níos hár. Beidir mach a teach tó círis le chun déine le i bheith pisach arm. Chúil tú cín tunéis? Tá. Chuile féidir steach sa teach. Báda mewn ná go bitsioní nach sní sin nach mórbe. Beidir le chun déine gag mach a deach ein i ríste. Brenna, níl mis chréim rúna seart, bú tú gáid ír fís go bechas. Tá me gáid ír fís. Cynnes hocht o wain, nes be mis cacw lord. Ní bheith tú hánach sealba gear. Sgar go meid túr de hen le mar ís. Gala me sin oed. Tá sam mar sin. Gled let mai fargus, tá me gyda ti ti'n hol. Go mar. I wain shed, agus fec me mar a chwle cwna te. Tá bhirte agah se ag bhaint an cheart go chéile híaltha? Yeah. Well, fan man ra go mála na chéile. Agus? Agus is mála ma.